Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uphetheni ke uqhubeke nemibuzo yakhe ke kuSibongile uba Sibongile ufunani apha. Uthe ke esazama shem uphendula uSibongile ukwenza wavele wangenelela wathi uSibongile ubizwe ndim njengoba elapha and ke yena undicengela uba ndibuyele ekhaya. Uyibeke yacaca eyoba akandifuni. Yho, uphetheni uvele wathi good, umntu asesakubonakalisela ngolu hlobo uba akakufuni ecakomntanakhe. Ubuzile ke kukwenza uba yintoni le ingaka ngoSibongile. Kwenza uthe uSibongile yena uyamthanda, umcengile kuba uyamcela abuyele ekhaya. Uthe akazukwazi, utatakhe amazwi wakhe uwabeke acaca and ke yena akanakhaya and ucela angazihluphi njengaye. Ukwenza ke uyenze yacaca ke eyoba zange yena athande mntu ngendlela amthanda ngayo uSibongile and angeke akwazi nokuyichaza uba yintoni lingaka ayithanda ngoSibongile. Uphetheni uvele waphelelwa ngamazwi wangazi noba makathini. Uphetheni ke ukwakhe ungqengqile nomyenakhe, ukhathazekile ke ngokwenzo. Unjengaye uthe ukwenza yindoda uyayazi indlela ekumele enze ngayo and ke uyayazi indlela egodukayo and le mali azixelele uba unayo ngoku izawuphela and xa iphela uzolazi ikhaya. Uphetheni uthe uyacela ayothetha nomntana wabo ngoba yena wohlulekile. Unjengaye wothuswe yile yoba ke kanti beyile eyombona ethi wena wenza izinto ezithi ndifika mna ndibeka umthetho nezigqibo wena uhambe uyoyimosha yonke loo nto. Uphetheni umxelele ukuba ukwenza akekho rayithi, uba nawe ubungambona ubuzobona nje into yoba akekho rayithi kwalapha emzimbeni. Uthe ke unjengayo vele that's the whole point kaloku, kufuneka aphile loo mpilo ukwenzela uba azova ubuhlungu, aye kuphila impilo yoba ngu-cheese boy. And ke nethenda seyizofinalizwa ngoku. Ukwenza uyayazi uba kufanele enze ntoni kuyo yonke le nto. So yonke into ilele kuye, zonke ii-benefits uzozifumana xa esenza le kuthiwa makayenze. USokhabase ufikile ke kwanjengaye uzoba ne-meeting nonjengaye. Unjengaye umxelele ukuba noko wenze kakhulu ngokumbetha unyanam. Sokhabase uxolisile ke esithi ingxaki lo mfana usuke wamenshina igama lesi sidwedwe, utsho uSibongile. Unjengaye uzamile ke ukucacisa uba ukwenza usemncinci. Sokhabase uthe khona kunjalo makathobele umthetho wakho, makenze into wena makenze into erayithi wena omxelela yona ngoba yona ithenda le izoqhubeka with or without you. Kuvele kwangena ke uSibongile ke ezisa iti besathetha. Uthe esabulisa ke unjengaye wabe semkhalezisa ke into yoba makaphume, emcelela uba makahambe because uyayiqonda uba imuthi ayikho rayithi and yonke into ingegama lakhe. Yho, engonyanyanga ke uSokhabase ethi wena, heyi wena, khawuhambe. Wabuza ke kunjengaye uba esi sidwedwe esi sisenzani apha. So uSibongile besephumile ke ngelo xesha. Unjengaye uthe ngeke amgxothe ngoba lo mntana u-innocent kuyo yonke le nto. Umntu okufanele apanishwe apha ngukwenzo not lo mntana. USokhabase uthe heyi, ukubakho kwalo mntu apha kusisikhumbuzo sokonakala kwezinto ezintle ebezisenzeka apha phakathi kwethu sizezi families, makahambe. Unjengaye uthe kulula ke kuwe ukutsho, uyayazi i-labour law yeli lizwe lethu. Wathi ke kufanele ke sisebenzise lo mntana okungenani ngoba ukwenzo nguye ommamelayo njengangoku. So uSokhabase uthi umntana amphefumla ngenxeba yena ngapha. Ndide ndamthatha ndamhambisa for i-vacation sesi sidwedwe, makahambe. NguSibongile wani yena lo, engonyanyanga ke uSokhabase. Unjengaye umxelele ke uba le nto khange bayiplane. Sokhabase uthi kule nto yale thenda ingathi sekonakele izinto because ibhodi ekhoyo seyinemibuzo emininzi. Unjengaye uthe uzothetha nokwenza. Sokhabase uthe khalezisa ke ngoba owam umntana njengangoku ukhathazekile and wophulwe intliziyo ngulo mntanakho. Uthe ke i-decision akakayithathi and nebhodi ayikayithathi kodwa makalungise le nto ngokukhawuleza, watsho waphuma. Uzincamile kunjengaye wayokwenza eyomcenga. Uthe ke esafike sabulisa wabe ukwenza imibuzo uba ufunani tata apha. Umcengile ke unjengaye uba ayesithi ndicela angalwi, uzothetha nje naye, ucela ukumnikeza izitshixo zakhe ne-wallet. Uthe esamnika kwabesithi omnye umjongile nje, uthe makabuyele ekhaya, makadlule kule nto, baxole baqale ngokutsha. Uthe makayicingisise yonke le nto ngoba le offer amnika yona yeyokugqibela. But ke ngoku uthe kuyo yonke le nto ayenzayo inemiqathango. Kulapho kwenza athe ke kuyo yonke wena into oyenzayo hleli inemiqathango into yakho. So asazi ke noba uKwenzo uzobuyela ekhaya noba akazubuyela okwangoku. Iphele besame kanjalo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.